Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. John rui hymei kalang 3, karian 7 khou rui 15. Latpy rui Jisu le Nicodemus. Nangniw puan than dat nina de, twna ai rui nang khou samei khou hei angak bam riu. Mpuan hei aliu nini thangc aliu ta re. Kakhwan chu e tiki tabui thangc rui guangna tabui thangc tat kan tu cho aniu thay mak ge. Bumaengh khou rui puanhmei kiu ni mi hei kumhmei tuang e. Mi kiu akumhna mi guay hei nthuih nina cho twna Nicodemus rui kakhou than the. Jisu rui daw the, Nang thu Israelmei tuang dinhpouc akhat di the, tiki nang mi guay hei kabah thay mak na cho? Ai rui nang khou kalingsiakna sapui tuang e. Aniu thaymei tei aniu sa e, khatni aniu howmei tei aniu raclou e. Tiki nangniw ganv khatna sini aniu lat laalou mak ge. Ai rui mi kandih tuang lam sa tina nangniw lwm mak ge thei, tingkauh thangc tuang lam sa tina nangniw tabui kumhna lwm nina cho? Meic ganv khatna sini tingkauh kumei he, tiki tingkauh thangc rui keymei Meic Nac Mpouh na de. Moses rui kuanzin rui kasiamhmei nrui thingtuan khou louna tazikramc khou zay thaumei tei kumcna Meic Nac Mpouh ta tei zay thau puni. Heikumna kakhou lwmloumei guay ringcsuangmei laa khang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nzian diangmei guay thiu, asei luan hei mbaanv khou zinghmei rui padikna bam the. Coronavirus tuang ravpuat ruina aniu ta lockdown khou gumbitlou bam tuang ni the. Kandih khou bammei maansei kaguay ruina panty tuang kabah hei phu e. Tabui thu rui aniu khang answer hei phang puni cho? Tabui thu ruina aniu khang gay tuang gang dat ni cho? Akum thangc rui aniu khang gay kanmei tuang gaanhmei tei phang dat ni cho? Kapaeng pat dat nuh mak khe. Tu zang khang mak khe, lung ryanra the, lung tang khin the. Mei azuh nauna thei kan the. Mei azuh ryanra bam di hei. Zinghmei ruina padikna bammei panty khou hei tabui thu ruina answer phang ni cho? Phumei kaguay khang answer akhat nai e. Mei tuang answer kiu thu Jisu Khrista e. Kamei hei mbaanv khang gaanhmei e. Kamei rui mbaanv khang guangna katuang gaanhmei riu tei tii padiklou the. Kakhou lwmmei kaguay khang katuang riu khou titatlou e. Kamei hei lauziu gaengsuimeipu e. Kalauziu nunc ta mphuay diakmei khou titung gulou puni. Kamei ruina dui tizanglou puni the. Nicodemus twna sameipu hei ravchap khou kapi swna bammei ravchaptatmeipu e. Tiki kamei ruina tarimei theilayna zinghmei kandih khou bam khwan sini kamei gaanhmei biak karih pat re. Nicodemus sameipu zanc hei John tuang gaychamv khou kabamv kathumh khou phu tow e. John kabamv 3 karian 1 khou Jisu daeng khou Nicodemus twmeipu hei zingbangc khou guang khan e twna sa e. Zing bam khou de gang bammei. Heikumna, kumna Bible pa gut pi ganv khou kabamv 7 karian 45 gu khou ni kumna hylou dat re. Jisu Khrista ta swluai khang, nim khang kaphian bammei ganv khou Nicodemus ravchaptatmeipu ruina, aniu riak khou, aniu tuang latdanv khou thu, kamuang kahak khou ruina lat chu mak ge thei latzan kai mak ding e cho twna kamei ruina sa kham kan e. Mbaanv kandih zingna, ryanrana bammei ganv, Jisu ta mbeihmei ganv khou Nicodemus ta how dat re. Ramh kaguay hei luai the, nsa di the twna lung ryanrana bammei ganv khou Nicodemus tei ramh gay tuang phungna Joseph, Arimathiamei Joseph kanei guangna Jisu ta mbeihlou dat kan e. Nicodemus hei zing khou bammeipu ruina gaanv riu ta laatow kan kum, aniu panty khou taw kakum kaganv khou zingmei rui padik bam khwan sini, gaanvmei biak karih pana, gaanvmei tei lana, kariu tei aniu lungc khou laalouna, Bumaengh Nthanmei ruina chwnmei chaeng khou tat khang, nking khang karam di khou, nzianmei guay thiu, kinglou bammei kaguay khou Ringhpouc tuang suaihiam padikna tiiloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.